Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Dan in soiré, moin la trouv in zoli kafrine dofé. Sa lavé in sou, in sou, in sou, in sou. Eh, bonsoir à toutes et bienvenue ce soir ici même, Bassin Labou, dans l'émission Plaisir Créole, où nou fé la cuisine. Alors, ce soir, nou na deux cuisiniers. Na inn na lé gan noir, lot la poin. Oui, nou na le cuisinier. Zot i koné le fameux cuisinier aux gants noirs, la, Patrick Capavou. Li lé la avèk nou ce soir. Et ce soir, Patrick Capavou, sa fé pou nou in roti de por à sa façon, avec un mélange d'épices que nou va voir tout à l'heure. Apré, nou na Bernard. Zot i koné Bernard, Bernard Goût Créole, hein. Alors, Bernard la parti quelquefois à Maurice pour pouvoir apprendre un petit peu à des personnes qui sont à Maurice comment cuisiner réunionnais, mais li la pa fé ke sa, parske banna osi la aprann ali in ti pé koman kuiziné morisien, hein. Ou voi kom li komans parl morisien, mé na laksan morisien, hein, zot i voi, hein. Bernard va fé pou nou ce soir, Bernard va fé pou nou ce soir, eh ben, une cuisine typiquement mauricien. I apèl sa le riz frit. Le riz frit mauricien à base de blanc de poulet, d'haricots verts à l'intérieur, et puis après pas mal de choses ke li mèm i koné sekré. Alors, li la pa ni tousèl parske li amenn osi son marmit avèk li. Ouais, zot va dir amoin konmsa, li la pa ni tousèl, li amenn Edwige osi avèk li. Mé non, li amenn osi Edwige avèk li. Ouais, erèzman, Edwige lé tèlman de lot koté laba. Li amenn son marmit, son marmit ke li la ashté à Maurice, son feu ke li la ashté à Maurice. Donc ce soir, c'est de la cuisine mauricienne mélangée un petit peu avec de la cuisine de La Réunion. Et tout ça va faire le plaisir de toutes les Réunionnais et de toutes les personnes qui habitent dans les îles de l'océan Indien. Nou retrouv tout de suite là, au coin du feu, parce que ce soir, i fé fré un petit peu. Nou sa nou tout au coin du feu et nou retrouv tout de suite pour cette émission de cuisine. Julie, kosa ou fé avèk in ti marmay ? Hein ? Moi ? Ah non, mais j'ai tenu le bébé, voyons, c'est la journée du bébé, on aime les bébés. C'est la journée du bébé, depuis quand ? Non, mais c'est moi que l'a déclaré cette journée effective, c'est la journée du bébé. Mé pansé à... Voilà. Pardon, moi, dans la journée du bébé. Ah bon ? Non, mais heureusement que... Ah ben écoute, hein, mi reprend le flambeau, faut croire. Ah, voilà. D'accord. Hein ? En tout cas, nou démarre cette émission de cuisine. Tout à fait, tout à fait, sur le feu de la rampe, comme on dit, et avec pas mal de personnes, notamment, nou néna un invité assez spécial, n'est-ce pas, François Das. Koman i lé, François ? Ça va très bien. Ma la pas la, ma san de kari, mi di, ma arété. É kom par azar, ma vi Coindin. Ah, ou la rantré. Ma di Coindin, lé bien. C'est bien, bon jeu de mots, bon jeu de mots. Ici, portay toultan lé ouvèr. Voilà. Hein, voilà, bravo, hein, bravo. François Dals, hein, notre François, hein. Merci, voilà, François. Et pour une émission que nous avons fait cet après-midi ensemble ici même. Tout à fait agréable. Et dommage qu'on peut pas rester avec nous, mais en tout cas, l'émission de cuisine continue. Ouais, mais mon ventre, il crie, hein. Koman i di sa, Julie ? Démèrd. Ah, démèrd. Ah, moi, non, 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 mi di pa sa, moi. Mon canard, il est mort. Non, mais parce que ma di konmsa, rès, é moin, non, non, li sava. Ben, écoute, mé kréol bien konmsa, non ? Ben oui. Ah, mais oui, ben écoute, ce sera pour la prochaine. Rien n'est perdu, François. Voilà. Koman i di sa, la, i fo anrejistré, la, bientôt, sa fé in morso. Sa fé in morso. Ah, ben, tant mieux, alors. Voilà, démèrd, démèrd, passe plus tard. Non, li la di ke ce sera un morceau spirituel. Attention. Oui, voilà. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Hein ? Super, merci. Voilà, ou lé pa tousèl, néna in mésyé a koté, ou néna in gran moustash, la. Koman i lé ? Ben, lé la mèm, Jean-Claude. Ah ouais. Ben. Ah oui, pa loin. Non, la mèm a koté, la. A koté, ben. Ben. Hein ? Lé bon. La, i fé in ti tour. Ah, ou la, hein ? Ou lé spésialis de la kuizine osi, ou non ? Bah, ouais. Mé zamé ou fé la kuizine shé nou ? Ben, ou zamé di amoin. Ah ben. Ou zamé propoz amoin. Julie, li lé touzour in ti pé... Ben, moin, mi èmré bien gouté la kuizine de Valère osi, moin. Bah oui, ben, fo propoz amoin. Mé bon, la proshèn foi, la propoz. Bah, lé bon. Lé bon. Kosa ou vé mi fé kui ? Kari masalé, mi koné bien. Ah, masalé, ouais, ben, la, ou néna in bon zafèr, nou fé masalé, ouais. Eh, steak kabri. Ouais, ben non, fé stèk kabri. Sa lé bon, sa. Ouais, mé stèk kabri, pa masalé, hein. Non, non, pa masalé. Stèk kabri. Ah, mi koné pa koman, mé an tou ka, lé bon. Julie, kisa lé madam akoté ? Alor, nout ti madam akoté moin, ben, na Edwige épi maman. Ah, bon, bon, la, Edwige, lé la, é tou. Bonsoir, sa va bien ? Hein ? Nou na osi group Inosans dèrièr laba, non ? Voilà. Oui, lé ex, la, nou revni avèk Ivrin, la, sèt foi isi. Avèk Ivrin, ex Inosans. Oui. Mintnan, zot lé pi inosan. Non, nou lé pi inosan. Voilà. Nou lé rézonab. La grandi in ti pé. La grandi, ben. Voilà. Ok, la, nou la ni Ivrin avèk mé dansèz, mé fiy. Ke nou nora lokazion talèr de voir azot, osi, Saria, Océane, sur la scène, hein. Ouais. Voilà, voilà, voilà. Épi moin, mi pas in ti kou koté Bernard, Bernard, mi sa voir madam, in instan. Voyons, voyons. Sa, mésyé té la, ou koné mésyé la, ou Bernard, hein ? Gramoun Selo. Koman sa va, mésyé Selo ? Ouais, lé la mèm, sé ke mi atann pou pil pilon. Ou atann pou pil pilon ? Mi atann pou pil pilon la, mé pilon i pil pa rien, non. Lé la mèm, dousman, dousman, la. Ah, dakor. É mésyé Selo, di amoin in ti kou, hein, zis ant nou la, la, out shapo la, la. Sa, mon shapo la, la. Toultan avèk out shapo. Toultan avèk sa, sa i mèt par tèr. Moin na linprésion mi dor, mi lé avèk sa. Eh, sé pou sa ke demoun koméla na toultan mal de tèt. Parske marmay koméla i mèt pi shapo. Demoun koméla i mèt pi shapo. Ben oui, parske, bon, ou koné le klima, nana, talèr lé fré, talèr lé sho, tousa, mé marmay i mèt pi shapo, rien, oubien sa i trap in kaskèt, i tourn dovan dèrièr. Mé moin, mon shapo la. Ou ali ou la ? Ouais, ouais. Sa i arèt la. Voilà. É la, shapo la, li lé pa la, li fé zoli, li lé la osi pou protézé. Ah oui, li lé la pou protézé. Bien sir, bien sir. Ouais. An tou ka, la, ou la, hein, ou lé bien protézé parske ou marsh avèk demoun pou protézé osi. Ah, ah, é banna la, hein, bien sir. Banna osi na shapo. Ah oui. Ouais, mèm lékip, mèm lékip. Mèm lékip, Laurence. Koman sa va, Laurence ? Lé la mèm. Ah bon, Laurence i ékri pa konm Laurence, hein, i ékri L O R E N apostrophe S. Ma di aou, L E, L O R A N S. Ah, voilà, voilà. Koné pi li apré. Voilà. É Laurence, ou na in langaz kréol, tipik aou. Koi tipik amoin ? Tipik nou tout sa. Oui, parske kan ou koz la, hein, i fo nou asiz in ti kou, nou éséy de konprann. É kan nou fine konpri, nou di, ben oui, nou lontan té koz konmsa mèm, nout paran té koz konmsa mèm. Ben, lé gayar, alor. Hein ? Na pa sa ? É akoz de sa, nou va rotrouv nout langaz. Hein ? Ben oui. Eh, kisa i fé maloya in ti pé akoté ou la ? Ah ah, maloya. David, koman i lé ? Sa va, sa va, Jean-Claude. Hein, sa va, ou la fré ? Ah, ben, lé oblizé, isi anba la. Madia Maloya. Oui, oui, sé moin mèm. Madia Maloya lé avèk nou osi se soir la, hein. Ben voilà, zis pou akonpagn in ti pé gramoun aswar, Laurence, tout le moun lé la, ben, mi lé kontan de trouv azot. Hein, hein. Fé in ti lanbians aswar pou gardé koman i lé. Mé bon, alor, hein, se soir, ben, nou na mésyé Sangara Difé osi akoté nou. Ouais. Koman sa va, mésyé Sangara ? Ouais. Ou lé bra kroizé, aswar la fré ? Ouais, le tan lé vréman pa tro sa. Hein. La, périod livèr la, lé konmsa, sa. Ou yèm pa livèr, ou préfèr lété ? Non, mié vo évité. Mié vo évité livèr ? Ouais. Ah. Parske, épi, in shoz mi voulé dir pou tout le moun, omoin i rann azot sèrvis. Si zot lé malad, zot na mal a la tèt toultan. Hein ? Ou koné kosa i fo fèr ? Oui, mèt in shapo konm gramoun Selo. Non, pa in shapo. Hein ? Pa in shapo. Na dé zafèr i fo pran. I fo pran in zézié kok bien nétoiyé, bien griyé, bien moulu, mèt dan in ti bol avèk in pé dolo sho, avalé, ou mal de tèt, sa. In zézié kok, sé pou lé fanm. Oui. In zézié poul, sé pou lé zom. Fo pa mèt sa. Fo bien fé atansion. Lé bon, lé bon. Sé le kok, sé pou lé fanm. In zézié kok bien nétoiyé, bien griyé, moulu, sé pou lé fanm. Omoin, ou soufra pi mal de tèt. Dakor, alor. É pou lé zom, li va pran in zézié poul, va nétoiyé, va préparé, li va fé parèy, li va boir. Omoin, mi di tousa pou rann demoun sèrvis. Lé bon. Omoin, zot lé pa anmèrdé. Omoin, zot lé pa anmèrdé. Atann, di la, in zézié poul pou lé zom, pa nétoiyé. Pa nétoiyé. Ah non, non, non. An tou ka, se soir, nou la pa zézié parske Patrick, ou lé avèk nou osi se soir. Oui, tout à fait, oui. Hein, é se soir, sé ou ki kuizine. Enfin, on va essayer, osi. Pas tout seul, bien entendu, oui. Avèk Bernard, hein, nou va voir dan in instan, hein. Bon, mont amoin in ti kou d'min, s'il te plaît. Non, min solman. Mont amoin in ti kou d'min. Eh, poukoi a shak foi ou kuizine, ou na dé gan noir ? Non, mais en plus, rôtisser une viande, on a beaucoup d'épices. Après, l'odeur épice, il reste sur la main, surtout, c'est ça. Donk sé pou sa. Sé pou sa. La dèrnièr émision k'ou la fé shé nou, la apèl, ou mésyé Selo, koné koman nou la apèl ali la dèrnièr foi dan lémision ? Hein ? L'homme qui cuisinait avec des gants noirs, hein ? Ah. Ah, la bien tonbé, hein. É li i kuizine toultan avèk sé gan noir. Jean-Claude, la bien tonbé, la. L'homme de Grand Noir, à côté sa po noir. É kosa ou sa fé pou nou la ? Ben, roti por, tou sinpleman. In roti por, oui. Fason ? Ah, fason, oui, fason kréol, tradisionèl, hein. Fason kréol. Avèk in ti mélanz, in pé zépis shinoiz, voilà. Ah ouais, donk in ti pé mélanz shinoi. In ti pé mélanz shinoi. Anfin, moin, mi èm bien ti koté, ti toush shinoiz, moin. Dakor, alor, OK, hein. Donk, nou va voir sa talèr, alor, hein. Tout à fait. Lé bon, alor. An tou ka, sa, sé in pla ke ou réisi toultan, sa, hein. On essaye. Lé trè rar de raté in pla konmsa. On essaye. Ouais, lé bon, alor. Bon, profit fé in ti koukou à toutes les personnes de ici aussi, non ? Ah, bah non. Oui, on va dire ça, tout le monde qui connaît, hein. Ah, voilà, voilà, voilà. Nou osi, parske banna, dernièr foi, li fé la kuizine osi avèk nou isi. Ah, tout à fait, oui, effectivement. Voilà. OK, alor, hein, lé bon, la. Mé sa, in ti kou Bernard, parske se soir, ou kuizine pa tousèl, ou kuizine Ah, tout à fait, avèk Bernard. Bernard, alor, ben, bonsoir. Bonsoir. Hein, é in ti koukou à qui ce soir, là ? Ben, in ti koukou à toute personne qui regarde anou, Madagascar, La Réunion, Maurice, tout. É in ti big up à Kanal Austral. Oui. É ben, tout lé jan ki fé la kuizine. É in ti big up à une dame qui nous a dit, ki apèl Laetitia, ki abit à Saint-Paul, ki regard toultan Kanal Austral, ki ma di fé in big up pou li. Ben, bon, alor, OK. Voilà, ce soir, c'est un big up pour Laetitia. Ouais. C'est bon ? Ah ben oui, voilà, big up, voilà, à tous les amis de Bernard et à Laetitia en particulier. Gros bisous à toi. Voilà, voilà, hein, voilà, Bernard. Alors, ce soir, aou sa kuizine in ri frit, comme on l'a dit dans mon introduction. Oui. C'est quoi ce ri frit, là ? Bon, ben, là, un peu à la façon mauricienne, hein. Ouais. Un ri frit, c'est avec, il y a poulet, escalope de poulet. Ouais. Hein ? Des oignons, beaucoup d'oignons. Beaucoup d'oignons. Hein ? Et du sel, un petit peu de, et un petit peu d'oignons, tout ça. Ouais. Hein ? Et après, ben, le poulet, ou fé frit ali. Kan ou la fine frit, mèt ali de koté. É apré, ou fé out ri isi parèy, ou fé frit ali. Ouais. É fé mezir, ou mèt dedan, oui. Donc, c'est un riz frit et non pas un riz cantonais, hein ? Non, non, c'est pas un riz cantonais. Julie, ou koné la diférans ant in ri frit é in ri cantonais, hein ? Oui, mi supoz ke mi koné parske sé pa lé mèm zépis é le gou lé pa parèy. Ouais, ouais, ouais. In ri cantonais shinoi, in ri, voilà. Voilà. Et on a des petits pois aussi dedans, hein. Voilà, des petits pois dedans. Voilà, hein, on montrera pas la marque. Ouais. Dans l'œuf, dans le sachet, mais en tout cas, on a des petits pois aussi dedans. Et aussi sans viande aussi, hein, un petit, ah oui, parce que on a Laurence de l'autre côté avec nous, qui est sans viande, avec monsieur Sangara Difé aussi, sans viande, hein, végétarien. Donc, avec pour les deux, donc, on fera un petit peu côté. Il y a Valère aussi, i manz pa la viann. Valère aussi, Valère, carême. Ben. Manz pi la viann, moin. Manz pi la viann. Manz pi la viann. Ah, fine arété. Tout le monde a mal par là-haut. Ba, ba, ba. Mé bon, alor. Manz pi la viann. Hein. Arèt in kou, la. Mé bon, pou alé shé Madam Charlotte laba, ou di ali. Ma fine manz tro. Mé bon, alor, OK, alor, OK. Ba, lès pou moin. Mé bon, Roger, ben, nou... Hein, salut, salut, Mami Charlotte laba, touzour. Lé bon, alor, alé, à la prochaine, ma, di, ma pas in ti kou. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, alor. Alor, Bernard, le ri frit, la, hein, c'est un plat très rapide, hein. Très rapide, ben. Donk, moin, mi sa kit Patrick. Patrick fé son roti pork. Pork. É amoin, mi koup touzour la viann parske le ri déza paré, hein. Lé bon. Déza an plas. Donk, moin la pou 15 minit, moin. Dakor. Ben, bon. Ben, nou sava alor, lé bon. Hein ? Lé parti alor. É apré, moin la amenn osi mon karay. Ah oui, konm nou la di talèr la, ou la pa ni tousèl, hein ? Ouais. Ou la ni avèk out karay, ou la ni avèk fé é tousa, venu directement de Lisseur, tousa, hein ? Ouais, Lisseur. Ah non, le karay non, hein. Le karay non. Le karay, sé la Chine, hein. Ah, le karay, sé la Chine, hein. Ben, lé bon, alor. Ben, OK, alé, lé parti alor, nou sava. Hein ? La, sa va dan la limièr. Atansion, fé pa mal aou dan la limièr. Fé pa mal amoin dan la limièr. Mé la, donk, lé zéskalop de poulé, ou va alé dan ti morso. Ouais. Manièr, moin, lé bien afèr. Parske sa, i pran pa 2 èr d'tan, sa i pran pétèt 5, 6 minit pou frit. Ah. Donk, sé pou sa, demann ke sé in pla rapid, sa, le... Voilà, voilà, voilà. É il y a aussi, moin la oublié, mé mi pans, hein, mé mi pans ke néna dé zèf isi, non ? Dé zèf ? Ouais. Mé si apré, pa grav. Si apré, pa grav. Pa grav, alor, lé bon. Oui. Nou va voir, nou va voir, nou va voir. Sinon, Julie, ou pari pou in poul ki ponn mintnan ? Oui. Ou parti ramas dé zèf ? Tout à fait, nou néna in poul ki ponn troi zèf dan le zardin, donk lé trè bien. Nou néna dé zèf bio, nou néna dé zèf bio. Donk le dimansh matin, mi sa fé dé ti zomlèt. Dakor, voilà. Ou amenn dé pou Bernard ? Oté, ben, ékout, déza, nou voi si le zèf lé bon. Fo ke sé dé zèf de bone kalité. Donk la, mi an fas tès, moin. Mi tès, é apré, si mé zèf lé ékselan, anfin, si lé zèf de ma poul, bien sir, sont excellents, ékout, voilà, mi va partazé. Lé bon, alor. Voilà. Ékout, nou sa voir in ti kou Patrick, parske li la préparé sé zépis pou le roti, la, hein. Alor, kosa ou la mèt ladan konmsa ? Ladan, bon, lay, mi sa plish déza. É ou plish lay konmsa, alor ? Sa, sé in teknik ke, bon, lé fasil, hein. Pèrd pa le tan, hein. Ben non, non. Sinpleman avèk in koupré. Ouais. É la, ou anlèv la po, sinpleman, la, lé fé, hein. Ah oui, donk dé ke ou la fine tap in ti kou dési, oui, la po i part tousèl, oui. Ah ouais, ben, anou, défoi, nou annuiy anou, alé, pou mèt, ou fé ti bout par ti bout. Ben oui, ben, ouais, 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 ou fé ti bout par ti bout. Donk la, dan le pilon la, na koi ? Lay. Alor, sé pilon ou sé kalou sa ? Pou moin, sé in pilon. Ah bon, Julie ? Ah oui. Oui. Sé in pilon, sé in kalou sa ? Anfin. Oh là là. Non, mé pou moin, lé sinp. Ouais. Lé zansien i tay in pilon. Donk, i pran in galé, i tay pilon, apré, i alé rod in kalou bor la mèr. Voilà. Moin, moin la touzour koni konmsa. É mi pans sé rapor. Sé sak nout paran osi la éksplik anou. Sa, sé in kalou. Sa, sé in kalou. Sa rod bor la mèr. É sa, sé in pilon. É sé in tayèr de pièr, tayèr de pilon, non, non. Voilà. Donk, kosa sé sa ? Voilà. Moin, kan moin la marié, mi di la mèm shoz parske mon paran la inkilk amoin sa. Donk, mi rès dan sèt idé-la. Bon, é kan ou la marié, la, moin la gingn sa konm kado. La di, in vié mason la donn amoin in pilon. In marmit de ri avèk in pilon, sé sak i donn aou vréman in kaz. In pilon. É apré, di amoin, alé rod in kalou la mèr. Ah bon ? Donk, nou na plis de 40 an. Dakor, alor, OK. Bernard, ou la gingn in pilon oubien in kalou osi pou la marié ? Edwige, kosa ou la gingné ? Oui, je savais. Sé in késtion banbo, par kont, in. Si mi réponn la dsi, in. É donk, kosa ou mèt dan le... Non, lay, miskad, zirof, in ti pé poiv, oui, in ti pé de sèl apré. Mé lay, miskad, zirof, in ti bout zinzanm. Sa, sé obligatoir pou le... Voilà, sé la baz pou lé roti. Sé la baz. É pi le tin, bien antandi, avèk dé zèrb. Apré, nou na kat zépis. Ah oui. Nou na du tin. Bon, na tin brézilien, tin normal, in. Le tin brézilien, nou la partikilié dan la kour, in, la. Oui, éfèktivman, oui. Voilà, sort laba. Tin brézilien, in. Tin ordinèr, kat zépis, poiv. Voilà. Voilà. É zirof é miskad. É apré, mi fé in ti karot avèk le roti. Ah, oui, sé pa... In ti pé légim. Non, ah, voilà, lé pomdetèr, karot, moin mi èm bien kan lé karot. Voilà. Pomdetèr, voilà. Pou donn in ti gou sikré de la karot, voilà. Dakor, alor, OK. In roti por karot. In roti por o karot, in. Mé le karot, la, rienk pou fé zoli, non ? Ah, si, mé i donn in ti gou kan mèm, in. Ah bon, i donn in ti gou. Ah, i relèv, tout à fait, bien sûr. Tout à fait, oui. Ah bon, dakor, alor, in. Bon, mi sa oir in ti kou Edwige, parske regard Edwige. Alé, regard Edwige, sa fé koman sa ? Fé rougay tomat. Ou té fé rougay tomat ? Oui, oui. Ah oui, sé vré ke la di ke se soir le ri frit, ri frit, bin oui. Parske kan ou manz ri frit, la, i fo manz kotomili. Pom d'amour, té. Eh, sa ti ni pom d'amour. Sa mèm. Alor, ton mari fé morisien, ti koz pa morisien. Sa ti ni. Parl de kotomili la. Ma pa gingn kotomili, moin. Ma pa gingn kotomili. Konbava, konbava, tir la bèt. Konbava, mé nou va mèt in pé konbava dedan. Voilà, voilà. In ? Se soir, pou kotomili, in. Non, mé an se moman, livèr lé dir, in. Livèr lé dir, bin, partou ma pasé, koi. Sé in fléo pou nou, in. Sé in fléo pou ou, sirtou, in, ou ki èm kotomili, in. J'adore ça. Ah oui. É néna in fanm la di amoin, Julie, é sé, ah oui, mi fé in ti koukou à la dame de la charcuterie Espace Fraîcheur. Super sympa, très bonne conseillère. Et d'ailleurs, mi rapèl pi, oui, mi kroi ke sé èl ke lavé di amoin osi. É sé kotomili dan la salad. Lé excellent. Donk, an plis d'èt bon pou la santé, si ou pé alié ali avèk d'ot aliman. Èske mi fé in komantèr ? Vas-y. Atansion k'ou devien kotomili. Oh non, sa va, je gère là-dessus. Lé bon, alor, in. Lé bon ? Edwige, a fors de manz kotomili. Julie i manz kotomili partou. Mi va dormi. Pèrsi, mi koné mèt dan tout zafèr. Ah, pèrsi, la, a in moman doné, fatig amoin. Ah, bin, lé bon. Eh, lès azot avèk zot bann koméraz, mi sava, moin. Ah, oui. Lé bon, alor. Du miskad, in. Moulu. Sa la dan lot ti zasièt vèrt la. Bin, la miskad, in ti lay pilé avèk zinzanm, le tin ke moin la émiété. Oui. Épi voilà, miskad èk zirof. La miskad èk zirof la, in. É apré, mi va mèt dan la viann. Kat zépis osi, ou la mèt dan la... Kat zépis, voilà, lé ashé, lé koupé, lé ashé. Voilà, kat zépis, oui. In, é la, isi, la, i komans a nétoiyé lé karot, in. Karot, on épluche. Apré, sa koup lé karot an ti morso, la. Oui. In ? Sa va tré ? Oui, an ti morso, oui, anfin, an ti morso. An lamèl, asé, 2, 3 santimèt d'épésèr a pé pré. Mé bon. Ouais. Konmsa, i kui avèk... A la min. A la min. Oh, tu fais de correspondance à tout, toi, hein ? Eh, in ti koukou a la min, non ? Ah, Gérard, oui, éfèktivman. Ah, Gérard, hein ? Mi pans ali, ouais. Voilà. Anfin, na pa Gérard, na Laurent, Pascal, lé troi kolèg, nou lé ansanm souvan, hein. In ti koukou, hein. Tout à fait, ouais. Voilà, voilà, voilà. Toute l'équipe qui est fort sympathique. Voilà, voilà. L'équipe de Paul Moreau, AFB. Koman i apèl ? AFB, Aménagement, Finition, Bâtiment. Ah, voilà, Paul Moreau. Section Paul Moreau, lycée Paul Moreau. Voilà, ok, alors. Voilà, nou lé an vakans, par kont. An vakans, oui. Voilà, c'est bon, ouais. Ah, non, sa avans, hein ? Ah, mé sa pran. Bon, sa. Trankil, la, i sa rapid, i sa rapid. Apré sa, sézone sa osi. Bin, sézone in ti pé. Sèl, poiv, sé tou. Sèl, poiv, sé tou, hein ? Bin. Voilà. Rien. É talèr, ou domann konmsa, in ti pé de préparasion pou lo ri frit, hein ? É apré, ke sa va, sa va vit, hein ? Oui. Ouais. Bin, lo ri frit, la, ou mèt, o dépar, ou mèt in ti fon de luil de manièr omoin ke lo ri i kol pa. Ouais. Apré, bin, é apré, ou mèt in ti pé zoignon dedan, tourn ali bien. Ou poz out ri, ou tourn ali bien. Apré, ou mèt in ti pé la viann frit. Apré, ou mèt in ti pé ti poi. Si ou vé mèt karot, ou mèt in ti pé karot osi. Hein ? In ri frit. Ouais. É zoignon vèr sirtou. Sirtou zoignon vèr, hein ? Sirtou zoignon vèr. Ouais, ouais. Hein ? Hein ? Dakor, alor. É néna demoun i mèt siav, sa la, mé amoin, mi mèt pa. Ouais. Ah, anfin, sé pa, bin, Laba, Maurice, banna, kosa i fé, té mèt yaourt, mèt pa ? Ouais, banna i mèt sèl shinoi. Sèl shinoi. Ouais. Hein, dakor, hein. Par kont, néna in afèr, ou la amené, ke ma la kashèt parske talèr, lavé linprésion té rosanm in boutèy de rom. Ouais. Sé pa sa ? Sa, vinèg de ri. Sa, sé vinèg de ri, sa ? Sa pou mèt dan le ri fri. Julie, ma la kashèt boutèy la, moin, mi di talèr, ma gingn problèm avèk sa, la boutèy i rosanm in boutèy de rom. Alors, mes amis, voyons bien l'écriture chinoise, le riz vinaigré. Vinèg de ri. Ouais, mé lé ékri la, ri vinaigré, mi koné pa, ma mèt vinèg de ri, konm i di. Ri vinaigré. Ouais, ouais. Ben, ma mi tradui sa konmsa, donk sé du vinaigre de riz. Donk, ékout, ma zamé vréman gouté le vinèg de ri, sof pétèt dan les repas chinois. Voilà. Ben, exactement. Hein, François, é mi lé sir k'i doi doné in bon gou, hein. Ou koné le ri vinaigré, ou ? De riz avec vinaigre dedans ? Oui, mé sé la boutèy ki té rosanm in boutèy. Sé de l'eau de riz, quoi. De l'eau de riz. Si sé sa, i vien anou kèl boutèy konmsa, va komansé. Non, non, mé an fèt, sé pa de lalkol, hein, sé du vinèg. Sé du vinèg, mé i rosanm bien in boutèy de rom, hein. Voilà, voilà, voilà. Non, mé ou sava an boit èk sa, domoun i kroi pa si sé in boutèy vinèg, hein, mi di aou, hein. Ouais, non, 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 hein. Ouais, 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 ouais. An fèt, mi soupsonn mon kamarad de, fodra gouté kan mèm. Non, mé la boutèy lé ankor kashté, é la pankor déboushé rien. Donk, du kou, normalman, sé vréman du vinèg ladan, hein. Ouais. Eh, alor, donk, ben, nou va dir sé vinèg, hein. Mé i rosanm bien in boutèy de rom, hein. Alor, Bernard, sé dan le ri a la fin, ou sa mèt le vinèg de ri, alor ? An mèm tan le ri, an mèm tan ou tourn le ri, nou mèt in ti pé. Dakor. Hein ? I fo bien jozé sa, parske fo pa mèt bokou, hein, sinon sa sra èg. Sa sra èg, hein. Ben. Dakor, alor, lé bon, alor, OK. É la, nou voi ke néna in bèl piès, la. Voilà. Nou la pri la piès de viann, hein. Oui. Nou va fé dé trou a l'intérieur. Dé trou a l'intérieur. Zis sa, pou pran lé ti zépis ke nou la préparé la, in ti bransh de tin. Donk, lay, zinzanm, le tin, jirof, miskad. Nou va inséré dan lé ti trou. Voilà, kat zépis osi avèk. Kat zépis osi dedan, hein. Nou va fé sèl osi, poiv osi. Sèl, poiv osi, voilà. Voilà, nou na tout la alor, hein. Tout lé la, tout lé zingrédian lé la. Tout lé zingrédian la, hein. É nou va préparé lé morso de viann. Voilà. Bon, é apré la kuison, nou anlèv lé morso. Apré, konmsa, kan i koup, i rès pa dedan apré, hein. Voilà. Sé zis pou parfimé la viann a l'intérieur. OK, alor, hein. Mé sé a l'ansièn, sa, alor, hein ? Ah, mé sé, tout à fait, hein, sé tradisionèl, on dit. Tradisionèl, hein. Tradisionèl. Anfin, momon la, kréol lontan té fé konmsa. Ah, tout à fait. Mon momon la apri konmsa, papa té fé konmsa. Ouais. É mi gard la manièr banna la apri amoin. Ah, dakor, alor, OK. Donk sé plito in pla du dimansh, sa, non ? Oui, lontan, oui, roti té eksépsionèl, hein. Lontan té kuizine le roti le dimansh, non ? Ah, tout à fait. É de tout fason, té manz pa tou lé zour, sé la viann. Hein, èske ou la koni, hein, le roti por avèk lashar de mariaz lontan ? Sa, sé tradisionèl. Tout mariaz lontan, lavé roti por avèk lashar. Roti por, lashar, lashar, avèk de pin. Avèk in morso de pin, tout à fait. Ouais, ouais. Kréol, sé pa konpliké lontan, hein. Ouais. Voilà, voilà. Sé pou bien. Donk, sé fasil a fèr, alor. Ah oui. Non, mé pa fasil, mé té sinp, dizon. Ouais. Mé le kréol la zamé konplik lé shoz non pli, non, hein ? Ouais, ouais, ouais. Ah, sé normal, parèy, ou fé. Konm la, i fo in trétèr é tout sa, é tout sa. Oui, ben non, nou fé sa in pé a nout manièr, nou, hein, nout sos, hein. Donk la, ou trap dé morso de tin, oui, tout à fait. Apré, mi anlèv apré. Apré, ou anlèv apré, alor. Zis kan li kui, li parfim la viann. Ah, ouais, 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 ouais. É donk, sé la ou voi tout litilité du gan noir. Hein ? Parske apré, sou lé zong, néna le dé zépis, 3, 4 zour, rès. Lé pa tré bon, hein ? Non. Voilà. OK. Ti bransh de tin, sinpleman. Voilà, la, kan lé fé, mi lès dan la marmit, mi romèt, prépar dot morso apré. La, ou sa prépar tout lé zot morso. Tout lé zot morso, parèy. Parske la, ou la fé avèk de lépol. Lépol, oui, tout à fait. É pi apré, du jaré. Jaré, voilà, jaré, oui. Lé dé an mèm tan, hein. Lé dé, voilà, sé morso de jaré, lé vèr. Le jaré, i vien dirèkteman shé la sharkitri V a Kartié Fransé laba, ki la fé anou le plézir de dézos pou nou, de ofr anou osi, hein. Ouais. La ofr anou karéman le jaré se soir, hein. Ben, tout le por ke nou manz se soir été ofèr par la sharkitri V. Nou romèrsi. Ah, bien sûr. Voilà. Normal. Voilà, voilà, voilà. Donk, i fo dé viann konmsa in pé pli dir pou fé lé roti, hein. Oui, apré, nou lès kui o ti fé, parske i fo mizoté pandan omoin 1 èr apré. 1 èr kan mèm. Omoin, voilà, in pé moin, maksimom 1 èr. Voilà. Donk, nou nora le tan d'alé fé la mizik, alor, hein. Oui, ah, tout à fait, oui. Voilà, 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 hein. É la, ou rofèrm ali, hein. Ou rofèrm ali, parske la, ou vien. Si ou té vid dan l'Hexagone laba, té nora in ti fisèl, té atash ali, non ? Mé nou rès konm shé nou, nou la abitié fé. Ah, isi, nou atash pa, nou, hein. Non, nou atash pa. Non, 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 isi, nou fé pa mizèr zanimo, nou. Nou atash pa zanimo, hein. Ouais. Hein ? Anfin, mèm si lé mor, nou atash pa li, hein. Non, voilà. Nou fé tout lé morso mèm prinsip. Voilà, hein. Donk, nou na tout lé morso konmsa, la, hein. Lé pa bon. Nout ti piès. Ben, mi lès aou alor fini le rès, alor. Tout à fait. Sa va, OK. Ti kou Bernard, parske Bernard lé antrin prépar lé zoignon vèr pou le ri frit la, Bernard, hein. Ben. Hein, Bernard, ou la gingn la min, hein. Alor, Koko la ni rozoinn aou. Kosa, Koko, sa, li fé la mèt o zoignon. O zoignon pou le ri frit osi. La di konmsa, ou plèr pa asé. Voilà. Eh, ou plèr pa asé. Mé non, vo myé rir, non ? Ah, vo myé, vo myé. Ah. Parske la, avèk zoignon, ah la la, hein. Ah, ou na in teknik pou pa pléré ou kan zoignon ? Non, pa de teknik. Ah, ou plèr pa. Mi plèr pa tro, moin. Voilà, voilà, voilà. Julie, par kont, li la gard, li mèt la tèt, moin, hein. Amoin la, ou voi kom mi ash mon zoignon la, mi lav ali, mi lav ali, mi lav ali. Mi retien in pé la respirasion tazantan parske aparaman i marsh, mé défoi i marsh pa. Mé moin, mon sekré, sé lavé mon zoignon. Lavé, lavé, lavé. É kom mi ash ali, mi san pa. Dakor. I paré ke i fo mèt de lo su lé koud osi. Ah, sa, je savais pas. Ou mèt de lo su le koud ? Tu peux mettre aussi un petit peu au congélateur, il paraît. Ah ben oui, peut tenir, tout à fait. Oui, fré, fré, i san pa. Bon, François, ou koné koman nou fé la, nou fé in tuto la proshèn foi. Nou va fé in tuto koman koup zoignon san pléré. Kisa i koné ? Pétèt nou va gingn... San pléré. Sa manké mèm nou pé fé, nou demann fé in séga dsi oubien in maloya. De fé in maloya dsi. Ben, aktièlman, nou lé a tab dé tuto, nou rogard tuto shak instan. Eh, nou la bezoin la fé, nou rogard tuto. Ben, exactement. Hein ? Voilà. Shové, gard tuto. Ou shové, gard tuto. Hein ? Ou trou la pèrsé si la rout. Tuto. Voilà. AdBlue. Hein, ou koné koi, ou ? Ou atash out lasé soulié. Tuto. Tuto. Oui, parske dan le tuto pou lasé soulié la, néna in pakèt fason d'atash out soulié. Ah bon ? Moin té koné pa, moin. Erèzman, mi gard tuto koméla. Ah. Oui, parske su le tuto, i di konmsa, out soulié la, ou pé mèt out lasé konmsa, konmsa, konmsa. An kroi, an droi. Ah bon ? Oui, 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 oui. Mé sé bien, tuto modèrniz, oté. Ah non, mé tuto. Alor, tuto, tuto. Eh, tuto makiyaz, make-up, atansion. Tuto modèrniz, diaou. Tuto modèrniz. Tuto, voilà, tout à fait. Tuto modèrniz. Oui, François, Coco, hein, tuto. Lès tonbé. Oui, lès tonbé. Lès tonbé, tuto. Sa té bien fé, sa. Mé i rann bien sèrvis kan mèm, le tuto. Voilà. Ah oui. Hein ? Oui. Mé pa Julie, kan bezoin fé in pla. Pou in soup shinoiz. Tuto. Tuto. Voilà. Voilà. Tuto. É la, sé lé karot, alor. Voilà, lé karot pou le roti, ouais. Ti rondèl. Voilà. Pa bien. Pa a la min, hein. Non, an rondèl. Eh, a la min, sa koz de ou la, fors de son nom, hein. Pa a la min, hein, an rondèl, hein. Voilà. Asé gro konmsa, alor, hein. Oui, parske apré, li va kui avèk la viann. Voilà, sé sa. Ou mèt o débi oubien ou mèt a la fin ? Ah, a la fin, on va rougir après la viande. Mi itiliz luil pou rougir lé karot. Oui. Apré, mi rézèrv dan in ti koin. É kan mon roti lé prèsk kui, mi mèt lé karot dedan, tout sinpleman. Dakor. Hein ? Ok. É pandan se tan, Bernard, lé zoignon vèr, i avans touzour. Ou la di amoin konmsa, i fo bonpé zoignon vèr. Ben non, asé parske na pa bonpé de moun. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Donk, in ri frit, sé, i fo dir in pé vèr, alor, hein. Ouais, sé sa. Ben, sé pou sa i mèt ti poiron pou gingn in pé vitamine, tout. Donk, poiron, zoignon vèr, du blan de poulé, apré du zèf osi, si néna. Hein ? Du zèf osi, si néna. Dé zèf osi, hein ? Ouais. Mé oui, mé pou le Julie, la, pou nou èk troi, koman i fé ? Eh ben, lès in pé mon poul trankil, donk, fo li repoz. Ah ben, o ka ki poul la, konmsa. Je sais pas, les gars, bon, peut-être... Alor, ben, é alon voir dan le frigo. Pétèt ke la poul mékanik nou fournira lé zèf nésésèr pou le pla. Ah bon ? Ben oui. In ti pé tiré par lé shové, la, non ? La poul mékanik. La poul mékanik dan le frizidèr. Poul mékanik dan le frizidèr, konm la. Oh, noir, konmsi demoun i koz pa asé. Mé fé koz ankor plis, oté. Ouais, alor, mé zot i yèm, ki fé rir, lé kokas. Lès kozé. Lès kozé. Nou alé rod la poul mékanik, alor, hein ? Toujour. In poul mékanik dan le frizidèr. Sa va bien sorti, la poul mékanik. É François, fodra désine in poul mékanik, hein ? Apré, nou fé, voilà. É apré, nou fé marsh la poul dan le frigo. Voilà. Poul mékanik. Ou koné pa kèl poul nora. Anfin, lé zèf, koi, hein. Mé lé zèf sont authentiques, voyons. Tèlman mon tèr, in zèf de poul, mékanik. In ti bonjour à Chloé et Christelle, la ti fi Christelle é Mami Salette, tout, hein. Lé bon, alor. Ok, alor. In ti koukou, voilà. Lé bon. Dakor ? Ok, i avans, i avans, hein ? I avans. I avans, hein. Mé bann karot osi i avans, hein ? Ah, parske fini, eh, sa. Koupré, la, sé in koupré de film d'horreur, sa, Julie. Sa, sé in film d'horreur, ouais, sa fé konmsa, non ? Sé klèr, sé klèr. Hein ? É an plis, néna dé gan noir é an plis, néna in lam transhan. Ah oui, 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 oui. Tèlman transhan ke le koupré lé konm in miroir. Ou voi dedan, rogard sa, koman ou voi dedan. Eh ben, dis donc. J'adore. Hein ? É ou repas tout sa ? Ah oui. Hein ? Repas é nétoiyé konm i fo. Ouais, ah ouais. Ah, momon la pèr itiliz sa. Pou profésionèl, hein. Profésionèl, hein. Voilà. Ah, i fo pa donn Julie itiliz sa, hein. Ah non, non, non. Si. Sé konm lalkol, sa, avèk modérasion, sa va konmsa, la. Toujours. Ah oui. Dakor ? Non, mé... Bon, Julie, nou lès la prépar. Bien sûr, ouais. É si nou fé de la mizik ? Alon fé de la mizik. Mi boir pa lo rom laò laba, mi roul dan labou, Basin Labou. Non, mi boir pa larak laò laba, mi roul dan labou, Basin Labou. Djebou, debout, kisa, kisa sa, sa. Mi boir pi lo rom laò laba, mi roul dan labou, Basin Labou. Roulé, roulé, roul koman zangi dan labou. Fanm la li lé la pou li lavé. Ama roul koman zangi dan labou. Ti fanm la lé la pou li lavé. Wa Moin té roul konm in zangi dan la bou. Fanm la, li lé la pou li lavé. Moin té roul konm in zangi dan la bou. Fanm la, li lé la pou li lavé. In roul konm in zangi dan la bou. Fanm la, li lé la pou li lavé. Mi boir pi lo rom la-o laba, mi roul dan la bou, Basin Labou. Ah, mi boir pi lo rom la-o laba, mi roul dan la bou, Basin Labou. La musique adoucit les mœurs. Voilà. Tout à fait. Gramoun Sélo, oui. Konmsa, mé la, pa kèk. On a Laurence, mais bien sûr. Ben, alé koz in pé avèk Laurence, ah oui. Oui. I fé rir. Oui, ma fine koz avèk, alon koz in pé avèk Laurence, oté. Alon. Alor, Laurence, koman sa va ? Ben, lé la, lé la mèm. Lé la mèm ? Oui. Kontan retrouv Kanal Austral, kontan retrouv lékip, gayar lékip. Ah, gayar lékip, hein. Oui. Aswar nou fé la kuizine é nou shant é nou dans an mèm tan. Oui. Lé gayar, non ? Lé gayar mèm. Avèk Gramoun Sélo lé avèk nou isi. Oui. Bientôt nou sa retrouv aou sur Kanal Austral dan in émision prop a Laurence, hein. Oté. Avèk de la vraie musique de Laurence, après une belle discussion et tout ça ensemble qui va suivre, hein. Ah, ah. Mais ce soir, c'est pour la cuisine que vous avez là. Oui, sa aprésié, i san bon, mon noir, nou la arivé, la débarké. Hein. Hein. Ah bon, d'accord. On a pas mal d'artistes ce soir avec nous, là. David Louisin, oui. Titi, Dial Ségar, é bonpé, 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 bonpé. Gramoun Sélo osi, bien entendu, hein. Oui, la tradision lé la, épi avèk tout le talonnaz séga, donk La Rényon lé la, lé reprézanté, lé bèl mèm. Alé, bon, alor, in ti ri frit san viann pou le soir. Oté, ben, zot la pans a tout, ben, lé bèl mèm. Oté. An tou ka, big up, Kanal Austral, i reprézant loséan Indien, La Rényon, lil Moris, le Madagascar, anou la, nou lé la, èk Kanal Austral. Gayar mèm, oté. Mèrsi zot tout, nou retrouv. Oui. Épi, proshin viraz, èk le group Kamaloya Ou, sa. Kamaloya Ou. Alor, in lanbians maloya, fonnkèr valia, mon noir, zaho ti mana di nou, pou nout zansèt, nou oubli pa nout listoir. Ha, ha. Mèrsi Kanal Austral, mèrsi Jean-Claude, mèrsi Julie, mèrsi zot trouv, zot tout, mèrsi ankor. Nou retrouv. Mé bon, yeah. Alé, alé, sa va bien la, i fé la moin, konmsa, alé, pré, alé, ti fé rovnir. Eh, bril pa le kari, hein, zot voi. Alé. Sa va, sa va, sa va. Hein ? Sa va, sa va, sa va. Matièr maloya. Ah, koman, ou lé la mèm, ti zoué gramoun, sa la gingn ti lanbians. Isi aswar la mèm, hein, dan lémision de kuizine, hein. Ah, ben, bien sir, konm di kont, banna i fé kui laba, lodèr i komans gingn amoin la. La, lodèr i komans gingn amoin la. Ah, ah, ah. É la, ke sa aprési sa talèr la. Ti rogard, in bon ti sos piman, sa, hein. Ah, ou gingn tomat, la fine fé. La fine pré la ? La fine pré, ou gingn tomat. Ah, ben. É bon, kotomili dedan. Sé sa le koké. Sa mèm le koké. Sa pa yék la mèm. Ah, ou koné alor. Alé, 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 alé. Alé vit, hein, parske i pèrd la pasians isi la, zafèr la. Mé sa, le mèm karay, sa, bien, la, sa. Ah, sa, non. Sé in ot karay, sa, alor. Sa lé gran. É avèk le fé konmsa, in instan, i fo rovnir la viann la, non ? Ah oui. Eh, son ti karay konmsa, in fé konmsa, sa nèt, hein ? Oh, sa, bien, sé lé zafèr, hein. Bon ti pé la. Oui. Souvenir Madagascar, Antsirabe, karay. Antsirabe. Sort laba, sa. Sort laba. Karay. Machin. Sa ariv, rougay tomat lé bon. Oh, gout in pé, ouais. Di manzé pa pré, mé rougay tomat lé bon, oui. Hein. Ah oui. An avans, ouais. Si la manzé i kui pa, nou manz dori rougay tomat tèl kèl. An tou ka, lé zoli, hein. Ou la trouv kotomili alor, hein ? Oui, oui. Ah, ma vi kotomili. Ah ouais. Ah, ben, lé bon, moin lavé se soir, kotomili. Super. Ma pa bezoin alé rod laba, laba, dan la kour, hein. Zoli. Lé zoli. Mé sa nora asé pou tout le moun. An tou ka, i san bon, hein. Hein ? Eh, é konm la di banna, la di le sèl, na lodèr la, i san ke dan le rougay na de sèl. Ah, parske i san lodèr. I fo, ah, koi ? Ben, i san lodèr, voilà, ben. Ben, ou lès in ti pé le... Lès luil sho, shof de luil, apré kan lé sho, mèt mon roti, mon viann dedan. Hein ? Donk la, ou va mèt in ti pé zépis dedan, pou voir si, voilà, si la tanpératir lé korèk. É la, ou sa fé rovnir ali, hein. Voilà. La, ou antann i krépit la, hein. Voilà. Voilà. Donk, mi fé pa inn, la, non ? Inn, dé morso. Parèy, oui. La, sa i lé pou fé rouzir la viann. Rouzir la viann, voilà, pou sézir la viann. Alor, ou rougay tomat é sitron. Hein ? Sa lé bon, sa fé. Edwige, out rougay tomat lé ékselan. Bravo, ma bèl. Ah bon ? Lé bon pou marié. Lé bon pou remarié, di. La plas la pa. La, sé in morso jaré. Jaré. Parèy, lo jaré lé bokou pli dir, hein ? Dépan, sa dépan. Si sé lo mèm por, oui, parèy. Ouais. Oui. Sé vréman puisan, hein. Ah, putain, ah, ouais. Sézi in ti pé. É apré, ou mèt kui apré, hein. Mizoté dan dolo apré. Apré, mizoté, hein. Voilà. Parske sé in pla kuiziné, sa, hein, osi, hein, donk fo kuiziné, kuiziné, hein. Voilà, ah oui. Épi sé du por, fo lé bien kui. Ouais, ouais. Hein. Mé por koméla, lé pi malsin ke lontan. Non, mé la, bokou. Hein ? Lé zaliman lé in pé shimik kan mèm. Ouais. Hein, lontan, por té manz tout zafèr. Oui, mé té natirèl. Té natirèl osi. Voilà. Hein. Lé por koméla, lé aseptizé. Por d'élevaz, on va dir. Por d'élevaz, por d'élevaz. D'élevaz. Aseptizé. Oui. Dan lo tan lontan, té manz koshon. Avan, té manz koshon. Hein. Koméla, i manz por. Ah, dakor. Lé pi parèy. Lé pi parèy. Lé pi parèy. Hein. Ki vous a fait tromper ? Bin, lé pi parèy. Bon. In ti pé d'sèl, bien la ? Ouais. Ouais. Sa lé poiv, hein ? Sé tou, hein ? Sé tou. Voilà. Oui, donk se soir, nou lé trankil, nou, hein ? Oui. Ce soir, on est tranquille, tout à fait. Avèk roti por, hein, é rougay tomat. Hein ? Ki di mié ? Oh, là, franchement, c'est excellent, même avec le ti mine frit, enfin, le mine frit. Le ti ri frit. La, vous pensez mine frit, ça va être excellent. On va bien manger ce soir. Là, le mélange entre mauricien et créole, oh là là. Superbe. Voilà. Sèl, poiv, sé tou, hein ? Sé tou. Ah, ou zoué pa avèk siav é tousa, ouais. Non. Ouais, hein. Par kont, Patrick, aou la, pa de problèm, hein ? Ah non. Aou, ou zoué bien avèk sa, ouais. In ti pé. Ah oui, bien sa, hein ? Lé bon, fors pa tro. Voilà, la, kan mi anlèv ma piès de viann, mi mèt in ti pé dési, mi pénèt dan la viann, é apré, kan mi mèt dolo dedan, li kui avèk. Dakor. Hein ? Dan 2, 3 minit. Apré, ou mèt marmit apré. Apré, ah oui, marmit sur le feu, apré. Marmit sur le feu, ouais, sur le feu de bois. De l'autre côté, hein. Voilà. Sur le gaz aussi, mais feu de gaz ou feu de bois, éventuellement. Feu de bois aussi. Ouais. Voilà, sé parèy. Non, bien, la viann i komans pran la koulèr, la po i komans a kroustiyé. Ouais. Donn anvi, hein. Ah, li va mor pou koshon, Mangay. Bisous à toi. Li va mor pou koshon. Bien ke li té di amoin sa. Mais bon, là, ok. Allez, ça va. Yes. Ah ben, ce soir, nous avons l'équipe de choc. Ah, nous, l'équipe de choc. Ah oui, alors nous avons David. Eh ben ouais, té, fé plézir, Ronny, la. Toujours un plaisir. Ah, mé la, ou la vi. Sé mi di aou, sé in om d'afèr, sa. In om d'afèr. Li lé pa tousèl parske néna Titi osi. Bonsoir. Titi. Lé bien, zot mèm ? Ouais, ouais. Patrick, té la, té koné pa koté shant Bonbon Banane. Ah, mi aprann. Bonbon Banane. Anfin, mi antann la shanson. Ou antann la shanson, Bonbon Banane, hein. La mizik lé antré, non ? Èske ou pourra fé plézir ali aswar, shant in ti pé Bonbon Banane ? Mé lé bon, si mi oi sa, li va donn amoin mon morso. Non, donk, ou fé in échanj de prosédé. In échanj, hein. Oui, nou fé in échanj. Alors, roti por de Patrick, dakor, pou le Bonbon Banane. Voilà, in échanj. Sé bon. Gagnant-gagnant. Voilà. Voilà. Oté. Na lontan, poukosa li lé la ? Bernard, Bernard, la ou trouv in pèrsonaz de shok la, hein ? Ah non. Konmsa, la kuizine la, sa lé bon sa, hein ? Non, lé konm li isi, parske li gard la kiltir kréol. Li gard la kiltir kréol. É sa, mi yèm Bernard, tipik kréol. Hein. É ou koné koman nou lé la, konm nout kèr i vé, hein. Nout kèr lé gro kan nou oi kiltir kréol sa, konm la kann, sa disparèt. Ben. Konpran ? Mèt konflor la plas. Mèt konflor ? Oui, mèt konflor la plas. Hein ? Oui. Mé sa, par kont, ou koné pa konflor. Non, non, ou koné, mé gato, gato. Non. Ah, non, mé amoin, mé té vol. François, la, va dir, oh. Ah. Ben, dan le konflor, sa ranplas la kann. David, ou koné pa sa ? Non, non, moin pa tann sa, moin. Sé in ot konflor. Ah non. Konflor mèm, konflor mèm. Solman nou di nou fé dé ran sir dé. Konmsa nou gingn fé touzour kayanm. Nou gard in pé kann é in pé le grin konflor. Non, vréman. Sérieux ? Néna in gro projé isi a La Rényon sur le konflor. Ma vi, ouais, ma vi kèlkin té fé konflor, ma vi sa a la télé in foi. É le but, sé ke kan kann na pi, i ranplas par le konflor. Ouais, mé gingn pa fé disparèt nout kann. Na bezoin nout ti rom osi. Ouais, mé si apré sibvansion, koman i fé ? La fé... Alé, la, non, mé koz pa, koz pa, di pi rien, di pi rien, di pi rien. Kagnot létshi. Fé kagnot pou plant dé pié kann. Konm di banna, konm Djal, Djal la di amoin, sé sa. Koman i lé, Djal ? Oh, lé la, dousman, in pé gripé, mé... In pé gripé konm nou tous, in. Exactement. An tou ka, nou lé kontan avoir azot se soir, in, mèm si zot i ariv in ti pé an milié de lémision konmsa, mé sé parske nou pa i poison, nou pa i tar. Zot la parti marshé volkan. Promné. Promné. Ah bon ? Parti promné ? Eh, néna in afèr, i tir la grip laba. Ma amenn in rom 4 an d'az. Ah oui, ma fille, i parl pa lalkol. Justement. Sinon, sé sa, bin, nou. In rom 4 an d'az, Justement. I sava in ti kou laba, lot koté, parske sa anlèv lo roti si fé la. Alé. Parske ou koné, in afèr, machin. Aswar, sé roti, gro banane. Oui. Lé bon ? Na oir lékèl lé pli bon. Bin voilà, voilà. Voilà, la pièce, elle est prête. On enlève. Koman lé kroustiyan, mi ropoz dan mon marmit. Ah ouais, on repose là-dedans. É la, mi mèt mon Maggi, voilà. Dessus, comme ça, tout de suite alors. Voilà. Bon, ma mèt zis lot pièce avan dedan. Ouais. La, dernière pièce. Dernière. Bon, dousman, pa d'luil. Quatre pièces, Julie, hein. Quatre pièces. Quatre belles pièces, hein. Voilà, hein. Oui. Vous pouvez voir parce que la lumière est où ? Ben oui, c'est ma couleur, en effet. Voilà, c'est ta couleur. Alors, reste comme ça, elle est bonne. Bien sûr. Ah, là, elle est bonne. Alors, mi lé noir, mi lé noir, apré. Quatre pièces. Oui, quatre belles pièces de porc. Voilà, c'est bon. Donc voilà, un petit peu sauce d'huître dedans aussi, hein. Et vous mettez ça tout de suite comme ça, alors ? Oui, il va prendre de la viande dedans. Déjà, avant, après, il va cuire. Il va cuire avec de l'eau après, voilà. Là, il va rentrer dans la viande, la viande est chaude, il va rentrer dedans, là. D'accord. Voilà. Ouais, la pièce ici, on enlève. Voilà, la peau est croustillante quand même, hein. Voilà, exactement. Bon, mi lès in pé d'luil dedan, pa mèt d'luil, hein. Ouais, ouais, oui, bien sûr, hein. Voilà, bien égouté. Voilà. Ça, c'est le jarret, ça, hein. Le jarret. On avait du jarret de l'épaule, hein. L'épaule jarret, ouais. Donc, même principe, hein. Un petit peu de sauce Maggi, sauce Maggi, hein. Et après, un petit peu de sauce d'huître. Sauce d'huître, hein. Voilà. Voilà. Eh, la lèr bon, sa, Julien. Ah, en tout cas, maman a goûté à plusieurs reprises, c'est vraiment excellent, quoi. Excellent. Ah oui, mamie adore. D'accord, voilà, d'accord, hein. Voilà. Et des ingrédients. Excellent. Ok. Bon, mais là, je suis encore, ouais. Et vous voyez comme ça arrive, hein. Ça, regarde. Voilà, parce que regarde, la peau, c'est la construction, hein. Ça, c'est un jus de citron, ça ? Oui, avec un jus de vinaigre dessus, oui. Un jus de vinaigre ? Vinaigre, enfin, ma la antandi dir, mi koné pa si lé vré, hein. Ah bon ? Sé in sharkitié i di amoin sa, ou pas in pinso vinèg dési, ou romèt o four apré, é la po i éklat apré. Mé bon, mintnan, èske lé vré, lé pa vré, mi koné pa. Ah, alé, fo éséyé. Ouais, voilà, ah, fo nou gout sa, fo nou gout. Fo nou gout. Fo nou gout. Voilà, fo nou gout. Ah. Bernard, ou fé rann sèrvis, hein ? Eh, bien. La, la. Mèrsi, Bernard. Sa fé in sistèm pou li, la. Hein. Pou avoir in plas mèt ali de manièr omoin, kan la bezoin ali, la. Ah, ouais, ouais, ouais. Eh, mé sa, sé vré, i konsom lo gaz, sa. Ah oui, ben. Mé François, hein, i paré lo gaz, lo pri la diminié. Ben, sa, sé in kroiyans popilèr. Ah, in kroiyans popilèr ? Kroiyans popilèr. Si la bésé, la, lo moi proshin, i mont. Ariv 16. Lo moi proshin, i mont. Ben, loro la monté, donk lé bon. Mi koné pa. Ou koné, moin, mi kas pa la tèt. Parèy, lésans, i di ogmant. Ouais. Ben, kan mi ariv la stasion, mi di, ben, fé lo plin. De tout fason, hein. Ouais. De tout fason, si ou mèt ti pé, ti pé, ti pé. Ti pé, li va ruiné anou, hein. Mé banna lé la pou sa. Zot, nou la éli azot pou sa. Pou ruiné anou. Ou pa dakor avèk moin ? Ouais, mé dakor. Ah bon, ou lé dakor avèk moin, alor. Ouais, touzour été dakor. Dernié piès. Apré, avèk sa sos la, mi fé la karot dedan avèk in ti pé siav apré. Sos d'uit. Dan la marmit, apré, voilà. Tout lé piès lé la. Pi dan la marmit, trankilman. Oui, une marmite plus grande, hein ? Une marmite plus grande ? Non, ke pou la karot, sa. Ah, ok, dakor. La karot a koté, alor. Non, mé mèt dedan, mi rézèrv, alé. Ah, ok, dakor. In ti bol. Voilà, non, mé la, sak moin la fé. Tout lé morso ke moin la mèt siav é sos d'uit dési, siav é Maggi. Mi romèt dedan pou ke la sos i toush dan luil. Sa mi fé mé karot. Lé karot la inprégné in gou de sos. Lé karot dirèkteman dan sèt luil la. Voilà. É li lé inprégné de sos d'uit é Maggi. Zis konmsa, lé... Ouais. Té, mé sa di a la fin, ma oublié. Nou néna in sèrvis lojistik, ah ben, ki s'okip de tout de la Cinor, hein. In ti big up à notre service logistique, hein, l'équipe de choc. Ah bon ? Ah ouais, l'équipe de choc. Ouais. Dakor, alor, super. In ti big up pou tout, hein. Mé bon, mé la, tousa la razout dan lé blan konmsa la. Ah, sa, lo ti zoignon. Ah, lo zoignon mèm sa, alor. Ah, dakor, hein. Li lé fin pré. Ouais. É bien, la di amoin la, li sa fé frir lo poulé. Ouais. É apré, ben, nou sa komansé à avoir les différents éléments pour mettre dans le riz frit. Dakor. Mine frit. Mi lé tro kèk sa, moin la, hein. Bon, ben, eh, Paris Malès, fé in ti pé ankor mizik la, fé in ti pé mizik la. Ah, ben, on va faire encore un petit peu de musique alors, hein. Maloya, ce soir. Ah oui. Ah oui. Maloya, nou zèm sa. Voilà, on dirait pas. Ben, akoz pa ? On dirait non. Ah. Si, ou yèm. Ben, nou la, La Rényon, fo bien ke nou yèm lo séga, fo bien nou yèm lo maloya, lo ségé, toutes les musiques réunionnaises. On reste à côté de la lumière comme ça, là, là. Ben, à force. Non, mais à force, fatigue ma tête en disant, ou lé loin de la lumière, ou lé tro noir. Mais noir, c'est ma couleur, mais lé noir, d'accord ? Mais mèt amoin pré la lumière. Je suis noire et fière de l'être, d'accord, c'est ma couleur, donc voilà. Mais pou fé plézir, moin mèt amoin in pé plis devan la lumière. Voilà. É ou la vi, la, sé konmsa ke moin, karot gay zié blé. Ah ben, ékout, i gay zié blé, éklèrsi lé bon. Pa tro pré, hein. Vien pa tro, vien pa tro pré, la, ti rant pa tro. Oui, oui, ah d'accord. Ah, tu m'invites à voir quoi ? Ah oui, alors, le chef directement dans l'huile. Va incorporer les carottes dans l'huile, dans la sauce Maggi et ça fait revenir les carottes alors, hein ? Voilà, juste revenir. Ah ben oui, là, ça va prendre du goût. Sa pa tro aprofondir, sinon i anlèv tout lé parti. Les carottes, c'est coupé en gros morceaux. Oui, en gros morceaux quand même. Voilà. Pourquoi ? Parce que... Pas la mêlée. Ah, boug la, tout tranglé laba. Li va di, té, Jean-Claude, la na fé avèk moin sa ? Ah, di pa, non, non. Ah. Sa va mèt in ti pé de sèl dan mon ri, hein. Sa va mèt in pé de sèl, mi di, waouh, alor, hein. É out ri, ou la té fine, ou la mèt ali aéré, alor, konmsa, lo ri. Ben, hein ? In ti pé de sèl dedan. Voilà. Sal in ti pé konmsa. Ouais. Lé bon. Parske apré mi grène, kan li la fine frédi, apré mi grène avèk la min, la, konmsa, tu vois. Grène bien, apré, talèr, mi aranz. Bon. Ben, lé bon, la. OK. Bon, ben, nou lé dèrièr la réji, hein, la réji ki lé la, na prèsk pèrsone dèrièr la réji. Ouais. Parske banna la désid d'alé fèr de la mizik, é la pankor komansé. Parske tout le moun atann kozé ankor. Sa fé la mizik la. Ah, ben, moin, sa va, moin osi. Sé zis sézi, mi anlèv, hein. Zis sézi, ou anlèv, hein. Voilà, komans kui de lo roti apré. Voilà. Enn gran manifestasion ti déroul La Rényon. Bonpé lané ti fine partisipé. Ti na plizièr disiplin, ti na plizièr nivo. Mé dan tousala, La Rényon ti pli for. Ti na plizièr nasion reprézant sa bann zil la. Bonpé dimoun té ranpli gran stad la. Ti na plizièr paviyon ki zot fine risi. Mé pou la Frans, néna ki pa ti kontan. Ah ben, moin, mon pé dir, na pa bezoin nou an kolèr. Dan sak spor, sakinn so siportèr. Pa bezoin nou an kolèr, métriz nou santiman. Tout dimoun ansanm, nou mars la min dan la min. Ah ben, moin, mon pé dir, na pa bezoin nou an kolèr. Dan sak spor, sakinn so siportèr. Pa bezoin nou an kolèr, métriz nou santiman. Tout dimoun ansanm, nou mars la min dan la min. Eta! Enn gran manifestasion ti déroul La Rényon. Bonpé latlèt ti fine partisipé. Ti na plizièr disiplin, ti na plizièr nivo. Mé dan tousala, La Rényon ti pli for. Ti na plizièr nasion reprézant sa bann zil la. Bonpé dimoun té ranpli gran stad la. Ti na plizièr paviyon ki zot fine risi. Mé pou la Frans, néna ki pa ti kontan. Ah ben, moin, mon pé dir, na pa bezoin nou an kolèr. Dan sak spor, sakinn so siportèr. Pa bezoin nou an kolèr, métriz nou santiman. Tout dimoun ansanm, nou mars la min dan la min. Ah bin, moin, mo pé dir, na pa bezoin nou an kolèr. Dan sak i spor, shakinn so siportèr. Pa bezoin nou an kolèr, métriz nou santiman. Tout dimoun ansanm, nou marsh la min dan la min. Ah bin, moin, mo pé dir, na pa bezoin nou an kolèr. Dan sak i spor, shakinn so siportèr. Pa bezoin nou an kolèr, métriz nou santiman. Tout dimoun ansanm, nou marsh la min dan la min. Bonsoir, ça va bien ? Et toi, c'est comment ? Océane. Océane, et toi ? Saria. Comment ? Saria. Ah, t'as un joli sourire. Hein ? Eh oui, hein. Et t'es rouge, tout rouge. Ah, ça, c'est à cause de François, ça, qui t'a mis de la lumière rouge. Oté François, li malisié a se poin. Ah, lé pa zoli konmsa ? Fo pa lé klèr ou an rouz. Ah la la, ou lé in ti pé madam rouz. Alor, zot, dansèz. Dansèz, voilà. Dansèz, hein, dans le groupe ? Innocence, mais du coup, on est avec mon papa, Yvrin. Yvrin. Oui, la mèm, mèm, Jean-Claude. Ah, bonsoir. Alor, hein ? Ah, nou aprési. Ou aprési ? D'otan plis ke nou la filmé laba, i lèv laba, on diré k'in afèr i fo préparé, mé, a mon avi, i doi èt bon, hein ? A mon avi, ah, bon, mé i doi èt bien bon. Ah, i doi èt bien bon. Alor, si dans in ti pé, shant in ti pé. Moin, mi dans pa. Ah, ou soutien ? Non, ou soutien banna. Ou soutien banna, hein ? É ou dans koi, ou ? Séga. Ke séga ? Maloya osi, in pé tanzantan. Ou gingn dans lé dé, alor ? Oui. Maloya, séga. Oui, lé dé. Bien, alor, dakor. Talèr nou va oir alor. Lé bon. É la, nou va koté, nou va mèt dan marmit, alor. Nou va mèt marmit, nou mèt lo fé dsou, in ti pé dolo dedan, é apré, nou lès mijoté trankilman. Dakor. La, nou na konbien d'tan kuison ? On va dir troi kar d'èr. La viann lé pa tro dir. Troi kar d'èr. Troi kar d'èr, oui. Rienk dolo, pa rien d'ot. Ke dolo. Ke dolo, hein. Ke dolo. Tout lé zépis lé dedan déza la, hein. Dakor, alor, hein. Fo lès kui avèk dolo. Lé bon. Mé la, ou pé pa mèt dolo, mé non, sa rajout dolo la, hein. Sa rajout la, ouais. Sa rajout dolo, hein. Alé, zoli, oui, zoli bouké, zoli bouké, alé, zoli, oui, zoli bouké, zoli bouké, zoli bouké, zoli bouké, zoli bouké, zoli bouké, donn ma gété. Ah, sa, sa. Dépar, mé lé dousman, fo fors in ti pé apré. Donk, fo zér osi, fo fé konmsa. Voilà, fo zér ali. Sinon, i bril. Ba. Dakor, alor, hein. La fine mèt dolo dedan. Voilà, mèt dolo dedan. Mèt dolo. Voilà, konmsa, kouvèrk, kan i bouyi, épi lé bon. Mé la, sé... Fo pa mèt bonpé la, hein ? Non, in ti pé, ti pé. Ou rajout o fur é a mezir, hein ? Rajout o fur é a mezir. É par kont, lé karot de lot koté, ou la ramasé ? Voilà, lé karot lé rézèrvé la, é kan lé prèsk kui, mi mèt dedan pou donn in ti pé lo gou. Dakor. Konmsa, li pran la savèr de la viann, apré, li lé trankil. I mank in ti pé poiv dedan, mèt in ti pé poiv dedan. In ti pé poiv dedan. Voilà. Mé la, ma vi, ou la rajout in ti pé de tin, in ti pé de kat zépis dedan, voilà, zis, voilà, pou konplété, voilà. Konmsa, li kui trankilman. Ouais. Konm in janm bouké garni, voilà. Ok. Voilà. É la, apré la kuison va komansé, hein ? Apré, li komans la kuison. Lo komans a mont ébulision, li va partir trankilman, la. La, mi rokouv lo marmit. Ouais. É la, parti pou 45 minit, la, hein ? A pé pré, oui, voilà. A pé pré 45 minit. Parske lo fé lé bon, mi pans ke li vé moin an mèm tan. Ah bon. Épi lo fé, koman li lé parti la ? De tout fason, si lo fé d'boi la arété, apré, li arèt ali si lo fé d'gaz isi, hein. Évantuèlman, oui. Mé non, mé mi pans ke la lé bon, hein. Parske la, koman li lé la, lé vréman bon, la. Ou vé pran de boi talèr ? Bin oui, fodra reprann talèr. Oui. Mé la, sa va, fini alor ? Bin, Nida, li mèt son afèr pou alé pli vit dési, non ? Ah, oui, bin, moin, sa va alé pli vit. Mé ou koné, nou lé pa présé, nou sa fé la mizik, nou, hein. Sé bon, sa. Tu vois ? Yes, a Kanal Austral, a Jean-Claude Grandin, a Julie, a tout lékip, tout lé jan ki son la. Konm di banna, lé la, kréol. Nou sava ansanm, nou tout ansanm. Nou sava, hein ? Wé o, wé a, zana alé la. Wé o, wé a, zana alé la. Kan mi mazine, i fé mal amoin. Gayar moin lavé li la rotrapé. Dovan boukantine, Li té fé son gayar. Rienk pou li sali mon répitasion. Na déroul sézi, ma bat sézi pou li dansé. Pou mont ali kèl koté li lé anmaré. Douwa, ma bat sézi, ma déroul sézi pou li dansé, yé, yé. Pou oir kèl koté li lé antéré. Nou tout ansanm. Nou antann pa zot. Wé a. Zana alé la. Wé o. Alors, on découpe un petit peu le... La, mon roti lé prèsk. On découpe un peu le rôti. Non, lé prèsk kui, mi sa mèt dabor mé karot dedan. Karot la, alor, hein. É kom nou lavé dé kalité de morso, jaré avèk lépol. Ouais. Bon, moin, mi pans ke sèrtin morso, lépol, voilà, lé prèsk kui. Ouais. Mi anlèv ali, mi va komans a dékoupé an ti morso. Mé voilà. Nou va pa tro de limièr la, parske la limièr la baré. Ah, on voit bien la viande lé tann vréman, la. Konmsa, mi va alé la. É la, mi sa komans koup an ti morso. Ouais. Pou pran tout, konmsa, tout lé morso lé inprégné de sos apré. Dakor. Dakor, donk. An ti transh. Donk la, mon viann lé prèsk kui. Nou va komans fé dé ti transh. De tout fason, ou voi bien, i koup tousèl, hein. Ah oui. Hein ? Ouais, i koup tousèl konmsa. É la, ou romèt avèk in ti pé de kuison apré, hein ? Zis pou tout lé morso inprégné de la sos apré. A pé pré in dizèn de minit, pa plis. Dakor. Voilà. Ah, i koup tousèl, hein. Julie, ou na in gro koup, normal, i koup tousèl, non ? Ah oui, sa koup bien. Mé an mèm tan osi, la bien lès kui la viann. Regard amoin se ti bouyon ke néna la. Ouais. Sèt sos, èl lé vréman savourèz. É la, la viann, èl i pran vréman de sèt sos. A la fin, ou retir zis de la viann, ou koup ali an ti transh, ou pran in ti pé de sos, ou parsèm dési. Excellent. Titi ! Titi, ou lé gro miné, Titi, gro miné. Titi, koné k'ou lavé Paris aswar la ? Oui. La shanson kont, la shanson Bonbon Banane. Mé sé pa bien shofé de voi. Oui. Fine shofé. Mé bon, alor. Nou va oir kisa i gingn. Mé bon, alor, nou va oir l'instan, hein. On verra bien. Mé la, la, koman sa komansé, la ? Ah, mi mèt in ti pé sa. Sa, sé koi, sa ? Sé koi, sa ? Sé dolo vinèg. Dolo vinèg ? Ouais. Avèk lo vinèg, lo vinèg. Dan in, pa in boutèy rom, la. Sa, non, parèy bann Shinoi osi, bann Morisien, sa i mèt. Hein. Dan ti likid avèk dan ti... Mé la, i di pa li. Mé i di pa, sé sekré. Dan ti vèr la, sa lavé bien la. In ti pé, koman i apèl sa ? Vinèg, zoignon. Vinèg, zoignon, kotomili. Bien la, i di rien, koméla. Bien la, i di rien. Sé son sekré, sé son sekré. Koméla. Kotomili. Kotomili. Sa, azout la, zoignon vèr, hein. Ouais. In ti pé vinèg de ri. In ti pé vinèg. Voilà. Vinèg de ri. Ouais. Sa, la, nou sa fé in ti pé pou bann demoun i manz pa. Voilà. An viann. Sa, sé pou demoun i manz pa la viann, sa, hein ? Ben, lé méyèr, non ? In ti pé zoignon vèr, hein ? Eh, ou koné, Bernard, i razout pa siav, i razout pa rien, hein ? Ah bon ? Ben, regard, i mèt de sèl dedan. I mèt de sèl, voilà. Sèl ou Bernard, hein ? Ben, mi sèl, moin. Sèl ali, hein ? Mèt pa tro de luil, sa la, ouais. Pou li grèn, parske de ri, lé pa... Ouais, sé in kalité de ri, sa. Bon, de ri long, lé bon, hein ? In pé de shanpignon osi, pétèt, osi. Ou mèt shanpignon dedan ? Ben, in pé soja avèk shanpignon pou sak lé vézétarien, sa lé bon, sa. Oui, ah si, i donn lo gou, hein. In ti pé. Alé ! Alé ! Alé, Bernard, fé pa tout, la. La, nou fé lo poulé, nou mèt lo poulé frit. Ouais. Hein, in ti pé zariko poi vèr, poi vèr, zoignon, kotomili, in ti pé. Dakor. Ouais. Hein ? Non, mé banna isi i manz pa piman, mi koné pa. Dakor. Donk, rès in pé konmsa. Ba. Té koné. É la, ou razout lo poulé, hein. Voilà. viann mintnan. Oui, et là, on découpe la viande. Voilà. On tranche. Et ça, ensuite, on refait cuire dans la sauce ? Pa fé kui, ouais, voilà, in ti pé fé kui dan la sos apré. D'accord. La, kan nou fé, nou romèt dan la marmit. On remet dans la marmite et nous rajoute après les carottes. Voilà. Donc là, nou lé prèsk à la fin de la cuisson, hein. Prèsk kui la. Ankor 10 minit. Et c'est bon après, hein. Lé bon. Donc là, la viande est bien cuite. Voilà, fo zis ke tout la parti lé imprégné de sos. Voilà, donc c'est moelleux, donc là, c'est bon, hein. Alors ? Je regarde, je vais goûter après. Tu vas goûter après ? Pour l'instant, je regarde. Oui, mais bon. De toute façon, on commence toujours par un regard. Exactement. Hein, et c'est un coup de yeux. Et fini comment ? Je finis souvent tristement. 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 Parce que de toute façon, kan ou fine manzé, ou la pi fin. Exactement, voilà. Tu peux être que triste. Voilà, c'est une grande tristesse qui empare de ou é ou gingn somèy. É bon, fine ariv in pé tar osi, non ? Ah, mé in ti fé dosou, moin, kan i sèrv azot lé sho. Lé bon, lé bon, ou lès in ti fé dosou. Ouais, mé mi sèrv azot an mèm tan. Oui, alé, la kit ti fé. Ti kité. Kréol morisien. Alor, lo roti, papa, koman i lé ? Moin la tèrminé osi. Moin la bès lo fé dosou. Nou voi, nou konstat ke lé karot lé kui, hein. Ouais, les carottes sont cuites. Lé karot lé kui. Ah. Les carottes sont cuites. Tout lé viann, lé morso lété transhé, transh fine, é mizoté dan la sos. É la, moin la bès lo fé dosou, konm mi di. Mintnan, avan ke la kuison i tèrmine konplètman, in ti pé de vèr, in ti pé de koulèr, pèrsi desi, in ti pé, tou ti pé, zis pou donn in ti gou. É la, mi lès mizoté trankilman. Voilà, lès mizoté ziska tan nou manz, voilà. Mé mi mèt pi fé dosou, hein. Ouais, ouais. Mi kouvèr pi non pli. Dakor. Parske mi kouvèr va kontinié a kuir. É la, mi ékart bien, anfin, mi bès bien lo fé dosou. Pi de fé ditou, hein ? Pi de fé. Ke la vapèr, la shalèr, zis pou gard sho. Tanpératir ziska tan nou manz. Voilà. Apré, nou mèt a tab talèr. Donk, dan in instan, nou manz alor. Kan sa lé pré, moin lé pré. Bon appétit. Ah bah, alon manzé. Si Bernard lé pré, hein, Bernard lé pré. Si Bernard lé pré. Non, mi sèrv azot an mèm tan, voilà. Ou sèrv an mèm tan, alor, hein ? Ouais. Lé bon, alor. Bernard, la lé zoli, sa, hein ? Sé pa si bon, hein. Lé bon, hein ? Eh, ou koné, hein, si ou mèt in ti pé vinèg, in ti pé de sèl dedan, lé bon, hein ? Tout korèk, sa. Lé bon, alor. In ti big up morisien osi, hein. Lé bon. Bann morisien laba, la, lil Moris. Big up morisien. Big up morisien. Eh ben, ben, mi réshof amoin. Hein, shof de fré ? Oui, mi réshof amoin in ti pé, lé froi. Ah bon, pou lo tan manzé la. Ah oui, présé. Présé ? Ah oui. Oui, parske fine ariv in ti pé tar, hein. J'ai faim, là. Manzé la, non ? Ah oui, in bon roti por, oui, avèk karot dedan é in ri frit. In ri frit. Mé ou mèt tomat desi, moin, piman ? Moin, pa piman, moin. Lé bon, alor, momon, mi lès ou pa, moin. Ben. Lé bon ? Oui. Lé bon, alé, alon manzé. Alon manzé. Ah ouais, mé mi pans i doi èt danzéré la, parske la, na pa de mo. Pa de mo la, mé présé, voilà. Alé, parèy sa. Oui, roti. Oui, sé bonpé de fourshèt, hein, sé pa de sousi, hein. Dakor. Lé zoli, lo roti, hein. Ah. Rienk a la vi, donk, lé bon. J'adore de la viande. Merci. Ankor ? Mé sa, mé sa, sé in bon, sa. I san bon. Ou va aprésié. Atansion. Pa tonm si lo pié pèrsone. Pa de problèm. Ben, in ti mèrsi a tout demoun lé la. Ouais. Ben, tout demoun la sort Sin-Lwi, Sin-Pièr, Tanpon, Sin-Zozèf, lé la. Bienvenue et bon appétit à toutes. Mé bon, bienvenue, hein ? Bon appétit. Hein. Mé bon, mé bon, alor, mèrsi bien osi pou lo kuizinié ki lavé lé grann. Ah ben, y a pas de souci. Grann, alé, la pi. Ah, pi la, alé, la, alor, lé bon, alor. Dakor, alor, lé bon, Julie, nou artrouv la proshèn foi. Ah ben, avec plaisir. Avec plaisir. Dans un nouveau plaisir. Un monsieur Sangara. Ouais. Lété trè bon, lo repa de se soir, hein. Très bon. La, nou sa régal anou avèk lo roti, lo ri de Bernard. Juste excellent, lo ti rougay tomat d'Edwige. Parfait. Lé bon, alor. Voilà. Nou artrouv. Ah, moin, mi manz in ri. Alé, nou artrouv la semèn proshèn. David. Laurence, Gramoun Selo, Titi, Dial Séguer, anfin tout demoun, koi. Alé, nou artrouv la semèn proshèn. Bye bye, à la semaine prochaine. Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.